Wel, wel, Mari. Sut wyt ti ers oesoedd? Helo, Hywel. Dwi'n dda iawn. Wyt ti wedi symud o Gaerdydd? Ydw, gyda'r teulu. Ond dyn ni wedi dod i Gaerdydd i weld Mam heddiw. Mae hi'n hoffi gweld yr wyrion. Mae hi yn y siop yn prynu rhywbeth i de. Ble dych chi'n byw erbyn hyn? Dyn ni'n byw ar bwys Machynlleth. Ble mae Machynlleth? Sori, mae fy naearyddiaeth i'n ofnadwy. Ddim yn rhy bell o Aberystwyth. Symudon ni ddwy flynedd yn ôl. Mae'r amser wedi hedfan. Dych chi wedi setlo? Ydyn. Ro'n i'n byw yn Birmingham am dair mlynedd, cyn Caerdydd. Felly, mae'n braf byw yng nghefn gwlad Cymru. Mae'n brydferth iawn. Dyn ni'n gallu cadw ieir a gwydde. Ble dych chi'n byw erbyn hyn? Yng Nghaerdydd, mae'n debyg? Ie, wrth gwrs. A dweud y gwir, faswn i ddim yn hoffi byw yn y wlad. Pam, tybed? Merch o ddinas dw i. Wel, braf dy weld ti. Mae Mam yn dod mas o'r siop nawr. Rhaid i fi fynd. Hwyl, Mari! Hwyl, Hywel. Mwynha fyw yn y wlad yng nghanol y defaid a'r gwartheg.